Hello, hello, hello. I dam kim hia? Tuni a kong pulak nop, kong gen nop thu in ah, Jesu Topa Pasian in ah hong muhsak, hong lah thu hi. Tua hong muhsakna pen bang muhsak hiam cih leh, a vantung panin ah guah hong zu in ah, tua guah pen hong zuzu, hong zuzu in ah leitungah tui hong khang, tui hong khang, tui hong khang in ah, kei pen leitungah om hi napi in ah, a leitung pen mu mawk kai ve tua laitakin ah. Leitungah tui hong khang, tui hong khang in ah, tui in ah pen leitung lam dede mawk kai ve. Tui tungah leitung om. Tui tungah leitung lam dede in ah. Tua pen guah hong zuzu, hong zuzu, hong zuzu in ah, a den tak ciang tui tungah leitung a lam dede pen, tui in ah pen leitung pen a vuknelh dingin ah hong kipan mawk ai ve. Dam, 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 dam a hong vuknelh in ah, hong kinawhhanan, kinawhhanan in ah leitung pen a vuknelh dingah hong kithawi mawk ai ve. Tua khit ciangin ah, tua lampi ah ka pai tak ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, ka pai nading ka mai-ah lampi ah pen gul in ah mi na tu in ah mi na ne ziahziah mawk ai ve. Tua teng Jesu Pasian in ah hong muhsak in ah hong lak hi. A Lai Siangtho pen Jesu Pasian in ah hong pia in ah, Lungdamna Mate a lian 24, a neu 36 panin ah, 36 panin ah 44 ciang hi in ah, 37na le 38na sim ni. In ah no zong na lunggulh uh leh na sim le uh cin. Noah hun lai-in upmawh hun lohpi khat in tuicin a tun bangin mihing tapa zong hun lohpi khat in hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin tinbaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi mo kikhai in nuntak ngeina bangin om uh hi ci. Hih Lai Siangtho tawh Jesu Pasian in tua hong lah pen hong hilh hi. Tuicin in ah leitung vuknelh, vuknelh a khiatna pen Jesu hong pai ding nai mahmah ta cihna, ci-in ah Jesu Pasian in hong gen hi. Keimah kong pai kik ding nai mahmah cih kong genna hi ci. Tua ciang keimah kong pai kik ding tak ciangin ah leitungah pen Satan nasepna tuamtuam hong piang ding ci. Tua pen lampi ah gul in ah mite tu in ah a nekna, a khiatna pen tua hi ci. Tua khit tak ciangin ah Jesu hong pai kik ding tak ciangin ah mite pen nuntak ngeina bangah om ding hi ci. Inn lam ding, sum bawl ding, mo kipi ding, zu tawh sa tawh nuamsa ding hi ci. Noah hun lai tawh kibang ding hi ci. In ah tua ahih manin ah i pilvang hun ding kisam hi. Jesu hong pai hun ding kithei lo hi. A hun kuaman thei lo hi. A ni kuaman thei lo hi. Bang hun cih kithei lo hi. Ahi zongin ah Jesu hong pai kik ding nai mahmah ta hi. Jesu i neih ding bek thupi hi. Jesu i neih khit tak ciangin ah koi bangin nungta ding. Mi pawlkhat i upna le mi pawlkhat i upna, upna pen nam nih om in ah, Jesu i neih khit ciang YouTube ah i gamtat hangin ah a vangam kitung veve ding hi ci hi. Ahi zongin ah mi pawlkhat in ah Jesu i neih khit tak ciangin ah YouTube ah kigamta thei nawn lo hi, Jesu deihna bang i gamtat ding kisam a, tua le bek vangam kitung ding hi ci gen hi. Ahi zongin ah ei mihingte gente pen a thupi hi masa lo hi. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi in ah, Pasian i kammal i a gen pen a thupi masa penpen hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh, Jesu a nei khinsate lepchia laktoh ni tak ciangin ah, Jesu a nei khinsate lepchia laktoh ni tak ciangin ah kuate kila ding cih pen Lai Siangtho sungah en ding hi a. Mangmuhna a lian 19 a neu 8na ah, a thulu pen tuuno zi neihna pawi ci. Lepchia laktohna, Jesu ken nei nang nei. Ahi zongin ah tua laktohna ah koi dan mite kila to ding. Lai Siangtho in ah na gen hi. Mangmuhna lian 19 a neu 8na ah, puan hoih mahmah, siangin a pak mahmahte ama silh dingin kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna mante ahi hi ci. Tua dan mite bek lepchia kila ding ci Lai Siangtho in gen hi. Tua ciang Jesu i sisan, Jesu Pasian i sisan i hong gupkhiatna, hong tatkhiatna, hong sawpsiangna i up khit tak ciangin ah eima deihna bangin ah i gamtat tata le kician lo hi. Ahi zongin ah ama deihna bangin i gamtat tawntung a le bek kician hi. Lai Siangtho in gen hi. Siangthote le gamtatna mante bek ci hi. Tua ciang Jesu na nei a le Jesu deihna bangin ah nisimin ah gamtatna nungta in. Jesu hong pai kik ding nai hi, a hun kithei lo hi. Tua hangin ah Jesu in ah kiging tawntung un hong ci hi. I kiging tawntung ding pen a nakpi taka a thupi hi. Tua hi tak ciangin ah Jesu nei a eima deihna bangbang i gamtat a le vangam pai ding maw, pai lo ding? Jesu nei a Jesu deihna banga i gamtat tata le vangam pai ding maw, pai lo ding? Tua pen nungzuite lakah a makai dinga a teel Jesu in ah Peter in ah na gen hi. Jesu in ah nungzui 12te a makai dingin ah Peter na teel hi. Tua Jesu i teel Peter in ah banga na gen hiam cih leh Peter nihna a lian 3 a neu 13, 14na ah, eite in Pasian hong ciamsa thuman bekbek a kizat nading mun vanthak le leithak a ngak i hi hi. Tua ahih ciangin ka itte aw ci, hih ni ding ngakin na om laitakun Pasian muhna ah paubanna om het loin amah tawh nuamtakin na omkhop theih nadingun hanciam un ci. Hanciam un a cih tak ciangin ah Jesu a nei khinsate in ah Jesu makaihna pen zui tawntung un a ci a gen hi ta hi. Tua ahih manin ah i ut uh bang i gamtat a le pen Jesu i neih khit ciang i ut uh bang i gamtat a le i pai ding le i pai loh ding pen Lai Siangtho en kik ding hi hang, Lai Siangtho khensak ding hi hang, en khen lo ding hi hang, Lai Siangtho i cih tawh pai ding hi hang. Tua pen thu um mi kici hi. Jesu a umten Jesu cihte a zui hi. Tuate pen Jesu a um kici in ah Jesu in zong kei hong um ci in ah a singlamteh pua in ah keimah nung hong zui na ci pan bek hi Jesu in ah. Tua pen i tel ding le i theih dingin ah Jesu in ah kisamsa hi. Tua khit tak ciangin ah vangam ah koi dan mite lut ding? Galati a lian 5 a neu 19na panin a sim ding hi a, a neu 21na ciangah, tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khiatna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipat a dangdangte ahi hi. A beisa huna kong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong hilh, ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om thei het lo ding hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh tawh i kipelh nang, hih bangah i gamtat zawh loh nangin ah i mawhna khempeuh Jesu in a sisan tawh sawpsiang hi. Mawhna i neih ciang hih bang a kigamta hi a, i mawhna om kei le pen hih bang a kigamta nawn lo hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih dan a i gamtatna, i mawhna khempeuh a sisan ama pumpi tawh puaksak in ah, aman sihpih in ah a sisan in ah sawpsiang mang hi, paikhiatpih mang hi, i mawhna si khempeuh. Tua khit ciang amah hong thokik hi. Tua a umte pen Jesu in ah amah Kha Siangtho pia hi. A piak tak ciangin ah Jesu i pianzia hong nei in ah mawhbang lo siangtho gamtatna manna hong nei pan hi. Tua tak ciangin ah Jesu a neite in ah Jesu deihna bang gamta ding, Jesu thu hong zui ding, Pasian ukna sungah lut thei. Kiging kholin cihcih ding zong hi mah na ven ah, na kha na muang na hiam cihcih ding zong hi mah na ven ah, ahi zong Jesu nei a, Jesu deihna bang na gamta hiam, tua pen thupi zaw ta hi. Tu hun tak ciangin ah Jesu ki-um hi. Jesu i neih ding kisam hi. Jesu na neih khit ciangin ah nisim na nuntakna Jesu deihna banga na gamta hiam, na gamta kei hiam, nang le kei i kisip ding kisam hi. Vangam i ut a le tua kisam tawntung hi. Jesu Pasian Kha Siangtho kibuakbuakna munah i pai ding le i kihel ding a thupi hi. A iang pawl tai in hong ci hi lo hi. Tua i kihel theih ding thupi penpen hi. Na neih Kha Siangtho le nuntak tawntungna kuang piak hiam cih leh, Johan masa a lian 5 a neu 20na ah bang na gen hiam cih leh, i neih Kha Siangtho le nuntak tawntungna hong pia pen kua hiam cih i tel ding kisam hi. Tua munah Johan masa lian 5 neu 20na ah Pasian Tapa hong pai-in eite thu hong theisak ahih manin Pasian taktak a thei i hihna thu i thei hi. A Tapa Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian taktak mah tawh a kipawl thei i hi hi. Tua Jesu pen Pasian taktak mah hi a, nuntak tawntungna a pia thei ahi hi. Kha Siangtho kuang piak hiam? Nuntak tawntungna kuang piak hiam? Jesu Pasian hi. Tua ahih manin ah Jesu pen Topa ciang bek a sang kei la, na Pasian a zong sang in. Topa Jesu pen na Pasian a zong sang in. Amah bek a nungta Pasian hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen khat bek om ci hi. James a lian 2 a neu 19na gen hi. Tua pen dawite nangawn um in lau in ling ci hi. Dawite le mihingte kilamdanna pen dawite in um in Jesu Pasian i thupiakna zui lo. Ei mihingte in um in ah amah Kha Siangtho ngaihna, amah Kha Siangtho makaihnate i zuih tak ciangin amah deihna bangah kinungta zo in ah kizui zo bek hi. Tua pen dawite tawh mihingte kilamdanna tua hi. Tua hi ciang Jesu um a Jesu thupiak bangah i zuih zawh nai kei leh Jesu kinei nai lo maw? Tua hi kei leh Jesu nei khin a Jesu deihna thei gige a zui lo a eimah deihna zui zaw maw? Khat tete hi ding hi. Tua hi ciang a i pilvang ding i kisam mahmah ta hi tu hun pen. Kha Siangtho a hun ahih mah bangin ah hun tawpna, ni tawpna hun hi ta hi. Pilvang ding kisam hi. A za a ngai mimal khat ciat a telsiam ding, sangsiam ding in ah Nazareth khua Jesu Topa Pasian thupha hong pia hen. Amen, amen, amen.